Allinchamusqa kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Javier Alejandro Diamante nisqata pay wicharichimun uj mosoj videota chayta qhawarisunchis. Chantapis mask'arini biografiata mana tarinichu. Ñawpaqpiña qhawarirqanchis niway nispa uj takiyta chaypi mask'arillarqanita mana tarirqanichu uj uj yachay uj raphi periodicopi tarirqani chayta ñawripurqaykichis kunan chay unayña kunan imaynatachus kawsakun mana yachanchikchu kunan ya ñawripusaykichis kay Facebookninta chayman hina qankuna yachanaykichispaq maymantachus kay takiy runa kunan parlaris kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al cantante Javier Alejandro Diamante. Él ha vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. Así también busqué su biografía en internet, no encuentro, porque ya anteriormente también cuando hemos visto la canción con Dime o también el feat con Chila Hatun, no he encontrado porque en sí sí se ha encontrado, pero un artículo ya de hace años, ¿no? En este caso he buscado uno actual, tampoco no hay, pero lo que voy a leerles es un poquito lo que tiene de información en su Facebook para que ustedes se enteren y así luego ir a ver el vídeo que ha subido. Vamos a empezar, esta es su página oficial de Facebook, ahí dice Javier Alejandro Diamante, y aquí dice artista boliviano conocido en los últimos tiempos como representante del estilo mariachi fusión en su país natal y ser uno de los primeros en Latinoamérica. Bueno, esta es su página y como también tiene otras páginas, pero este es el que yo más conozco. Si ustedes también pueden buscarlo en Facebook y como siempre yo también voy a dejar el link oficial de su canal oficial de YouTube para que ustedes vayan. Ahora sí vamos a ir al vídeo para disfrutar de la canción. Diamante Javier Alejandro va a cantar Naila, oficial vídeo del 2022, pone en su título de su vídeo. Naila, no sé si es mismo Naila que yo conozco, la canción de los Broncos, no lo sé. Pero vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a la canción, voy a comentarles y ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamas kikin qillqarimunkichisman chayman hina ñawriytawan qillqasqaykichista noqa qillqamullasqaykichista, hey? Kunan qhawarina imaynatachus takirimuwasun kay takiy runa Javier Alejandro nisqa. Kunan qhawarina. Javier Alejandro presenta Diamante Naila. Compositor debe ser Jesús Chuy Rasgado. Ahora sí. Uf, ya empezamos con una música así melancólica, ¿no? O sea, con unos tonos así, unos acordes melancólicos de una guitarra. Uy, llaqtamas qallarinchikña imaynatachus kay takiy llakipis kanman hina chay guitarrata ch'aqwarichin, kunan uyarina ima nispachus takimunqa kay takiy runa, Y esto era lo que faltaba. Diamante. Mariachi, México. Era una noche de luna. Naila lloraba ante mí. Ella me dijo con ternura que me amaba con locura. Yo le pregunté por quién lloraba y ella me contestó así. Ya, mis caricias no son buenas. Ya no La piel de gallina, ¿no? Me hace recuerdo a Naila de los Broncos, pero esta versión también Tiene su puntito de eso que te llega y te hace poner la piel de gallina. ¡Wow! Es una canción, uf. Naila, di por qué me abandonas. ¡Guau! ¡Ah! ¿Por qué será el amor tan doloroso? Y en este caso, es una interpretación de una persona que te hace reír todo el tiempo, pero no sabemos él si realmente en ese momento que nos hace reír está feliz, ¿no? Es un, uf, yo no sé qué decir de esta versión porque llega también ese mismo dolor de la canción. Como siempre, es de un amor, como puede ser posible o imposible, porque la tiene como no la tiene. Es algo duro. La interpretación que hace el payaso y la chica es muy doloroso porque es la vida del payaso es como decir la tengo, como no la tengo, es la felicidad que ellos nos muestran en la vida real, pero no, realmente no sabemos cómo está por dentro. A lo mejor está pasando por un dolor tan amargo que por su trabajo mismo no se permite llorar, ¿no? Y no sé cómo hacerles entender, pero eso es lo que yo siento. Y la canción, como siempre, ya luego lo que continúa ustedes van a entender el por qué siento eso. Porque es de un amor que tanto la mujer siente y él también pregunta por qué llora, pero ella y luego le responderá algo si alguna vez han escuchado esta canción. Esperemos qué es lo que le responde y ya luego ustedes dirán, ah, por eso es. No nini llaqtamasis kay imaynatachus takimun ñapis sunquman chamun imarayku ñawpaqtaña uyarirqani kay takiyta kay Broncos takrimurqanku, Qankuna uyarinkichis kunan kay nin imaman waqasanki niway nin warmita tapurin pay mana ninchu munakuyki chay chhikata chayraykus waqasani chantapis chayman tukuchinchis, uyariyta kunan imatachus nanqa chayta uyari chantapis nini kay runa munakuy kanman mana kanman imarayku kay imaynatachus kay runa disfrazakun payasuman llank'ananpaq tukuy tiempo asikusan asichiwanchis chantas mana yachanchikchu imaynatachus pay kawsasan chay sunqun ukhupi ichapis llakipi p'akirikun sunqun mana waqay atinchu imarayku chay llank'asqan mana yanapanchu nisunman imarayku mana pay atinmanchu waqayta payqa kusisqa kanan tiyan llank'ayninpi noqanchistaq asirikunchis payri ichapis sunqun ukhupi waqarisan may yachanchischu imarayku chayta nini ichapis kusiy kanman mana kanman kay kawsayninpi kay llank'aq runa payasitumanta nini ancha llaki kunan uyarinallapuni a ver ima nispachu takimunqa. Naila, para ti. Ya me embriagué con otro hombre. Ya no soy Naila para ti. Naila, ¿y por qué me abandonas? Tonta, si bien sabes Ese coro de fondo, es como un llanto, ¿no? Y las voces, el coro, ¡buah! Es que es para disfrutar esta canción. Y eso me llega. A mí ya me está haciendo volar a mí y hacer pensar muchas cosas. No sé si a ustedes les pasa lo mismo o es que solamente yo soy así, no lo sé. Pero eso es lo que siento. Lo que siento lo estoy transmitiendo. Ancuna llaqtamas uyarinkichis waqsanmanpis hina takimunku, nispa. Chanta imaynatachu wakin taki runas coro hina lluqsi takirimullankutaj sumaq chay uyarinaykichis tiyan. Noqa chay sunquymanta imatachus sientekuni chay nimusaykichis. Ichapis qankuna wajinata sientekunkichis. Noqallachu hina sientekuni imachqa. Ichapis mana, A ver, uyarinallapuni. Vuelve a mí, ya no busques otro sendero. Te perdono porque sin tu amor se parte el corazón. Naila, di por qué me abandonas. Tonta, si bien sabes que te quiero, vuelve a mí. Bien sabes que te quiero. Qué voz tiene Diamante. Tiene muy buenas canciones, tiene feats con los Bibis y con otros artistas reconocidos también. Buenas canciones pueden ver en su canal. Es un artista que ha cambiado, el, ¿cómo se puede decir?, lo que es la música mexicana, porque él ha fusionado con ritmos andinos, también con otros géneros como es la cumbia, y así sucesivamente, él va sacando este tipo de canciones. Si se han dado cuenta, el payasito ha entendido de que la fantasía que estaba viviendo un amor no era tan real, ¿no? Porque él dice, quiero estar en paz, es por eso que yo creo el símbolo de la paz es la paloma, y suelta y dice, no, dejo volar los alas como yo también puedo volar y cambiar y sentir otro amor. Eso veo en él porque él se prepara el equipaje para marcharse. Eso es lo que es importante hacer las personas cuando ya no somos felices con una persona. Es importante decirlo porque no sirve de nada vivir o fingir un amor si no hay amor ahí. Por muchas cosas que hayan construido, por muchas cosas materiales que tengan, lo importante es ser feliz y hacer feliz el entorno familiar. Si uno no es feliz, la familia va a pasar todo el tiempo discutiendo y muchas cosas. Y eso es lo que aprenden nuestros hijos y eso es lo que están repitiendo. Eso es lo que pienso, no sé si ustedes piensan lo mismo que yo. Noqa nini llaqta masis kay takizuna diamante sumaq takimun pay takininta chaqrurerqa kay música andina, música cumbia, pay takrerqa kay takizunas bibis nisqa qankuna yachankichis cumbias ruwarinku chay paykuna chaywan chaqrurerqanku, chaywan takimun sumaqta mask'arinkichisman kay canalninpi askha videos ninkarisan qhawarimunkichisman pay sumaq takiywan ñawpaq risan. Chantapis nini imaynatachus kay payasito qhawankichis, Kay urpita choqarin pataman imarayku pay urpiqa kay signo, paz nisunman? Kananpaq pay sonqon imarayku pay kawsasarqa uj munakuy mana pay kusisqachu kawsaq chay munakuywan chay khuyakuywan imarayku mana umanpi ni sonqonpi hunt'akaqchu chayraykus tapurikurqa warmita, warmitaq ichapis mana karqachu, ichapis karqa, Chayraykus pay wakichikun chay q'ipisitun ripunanpaq. Hina kay kawsaypi kanan tiyan, imarayku si qan mana kusisqachu, sumaqchu kawsakunki munakuyniykiwan o khuyakuyniykiwan, saqarapunayki tiyan. Imapis kachun, niapis wasis, tukuy imas rantinki, ma chay, sirvinchu ni kawsanaykipaq kusisqa, chay saqarapullay watiqman qallarinayki tiyan. Chayqa cosa, ichapis wawasniyki tiyan, arí, wawasniykita parlarikuytawan sumaq saqaranayki tiyan, amataq qunqanaykichu tiyan wawasniykimanta. Chayqa sumaq imarayku wawasniyki yachanqa, Qankuna llullakunkichis, mana sumaq kawsaypi tiyankichis, wawaqa chayta rikunki killantataq suwan hatun kaspa. Chayta t'ukurinaykichis tiyan. A ver, kunan qhawarinallapuni. Ya no busques otro sendero, hoy te perdono porque sin tu amor se me parte el corazón. Han visto cómo él vivía una ilusión donde él quería ser todo feliz, pero era una ilusión. Es como muchas personas nos hacemos la ilusión de vivir un amor, pero ahí está. No sé si lo han entendido de la misma forma, puede que lo hayan entendido de diferente forma, ustedes pueden expresar lo que han sentido con la canción y así podemos interactuar. Así como han visto al payasito, tanto un hombre o una mujer se va con los hombros caídos, derrotado, para volver a empezar. Lo importante es volver a empezar, no quedarse derrotado. Esta vida es para valientes, para valientes que quieren vivir la vida, pero bien, no haciendo cosas malas, sino haciendo el bien para él mismo y para los demás. Qankuna qhawarinkichej llaqta masis imaynatachus kaypi tukukun, warmi mana chaypi karqachu. Kay umanpi tukuy imata pay t'ukurerqa warmi imarayku munakuyninrayku. Kunan pay wakichikuspa ripun imaynatachus kay hombrosnin urmaspa hina hina mana kawsayniyuq hina ripun imarayku sonqon p'akisqa chantapis nini pay qallarinan tiyan watejmanta tukuy warmi qhari hina tukuqtin munakuqtin hina purinchis. Noqanchis hatarikunanchis tiyan watejman kawsayman sumaq kawsay mask'aspa ujpaj chanta tukuypaj chayta hina mask'arinanchis tiyan. Kunan kay kamalla kachun llaqta masi noqa saqesaq kay link Diamantej canalninpata qankuna rinaykichispaq suscribikamunaykichispaq qhelqarimunaykichispaq chaskita hina apachinaykichis tukuy redes sociales niykichismi chayman hina yanapasun chayman hinata astawan takiykunas qhawarikusun. Gente, como siempre, voy a dejar el link de Diamante de su canal oficial para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir a todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a los artistas y vamos a seguir viendo sus vídeos, sus vídeos nuevos constantemente, ¿no? Porque si no, no hay vídeos nuevos, ¿qué es lo que vamos a ver, no? Es muy importante apoyar. Bueno, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.